Nang tertib ni acarata dung epistel maredema inahanna dung sidung makatidakkon haporseaon maredema punguan ina dung sidung tikting maredema vokal grup ama. Shalom madihita salutna. Siap kami parhala dunia uriata pasaton selamat hari Minggu, selamat memasuki Advent na papaton. Dihita salutna terlumubi dihamu amanami inanami na baru sehali mengikuti permingguan di Denpasaron. Atong tapahoma tapasada marwat nang pikirata masuk maita tangiang nahohom. Amin. Tapuji matuhatta maredde maita sian bukwede nomor 44 ayat sada saat rodi ayat tulu.
tanda dosamu sudi parikot rohamu nama jakon si paluai na tuat siap surgoi makarat utangmu na tanda hata hangoluan nabi noan itu hata apa sude dosa marhiti-hiti gorni di bata ama dot gorni anak na Tuhan Yesus Kristus dot gorni tod di porbadia na tumapalangit dot tanoon. Amen. Marulup-ulup ma o jala marlas ni roha ali borusion ay idama na Roma ahu maringanan di tonga-tongam ninna Jehovah. Haleluya. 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 Martangi yang mahita ali amanami jala di batanami namadok mauliate dohami tuho sian nasa rohanami ala disuruho anakmu Tuhan Yesus Kristus na paluok kami sian dosa dohat hamatian upangido hami say patiur jala rajai marohanami marhite-hite tod di porbadia asa unang ho rohanami mida hamak meton nai urupi hami asa lamhutada hami ibana raja naong roi si sobaon ni sadok jolma na dilihat portibion. Amen. Sai hehe mahamu saja komarajata marohana buju gir mahitabe marende di ibana majoho Hosiana percuma sasude Hamuna marsakroha Conok dorajai Naromana puroha Nina sana tuki Korompuan tahe Inganan hasonangan Ima partangiangan Nina porseai Datangi homa patik ni dibata di minggu Advent na papaton ima sian patik palimahon saat ro di patik pasapuluhon. Patik palimahon ikon pasangapom mudo natorasmu asa martua ho jala liling mangolu di tano nanilehon ni Jahuba di Batam diho. Patik paunopon unakko mamunu patik papituhon unakko mangalakup patik pawaluhon unakko manakko patik pasiahon unakko olo makatidakon hata no sotutu maralohon dongan jolma patik pasapuluhon dang jadi haliangan ni roham bagas ni dongammu dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni dongammu manang naposona bawa manang naposona boru-boru manang lobuna
manang hodana, manang dia pe ugasan ni dongammu. Ido sahatna, at tongrap mangidugugo mahita tutuhan di bata, lau mangulahon na hobbar tu patik nai. Ale Tuhan di bata, say pargugui mahami, mangulahon na hobbar tu patik mi. Amen. Jesus poro ai solitula Jesus deo na asiro ado Jesus sai pos marohani pas rohatai buse sai mahita tu surgoi rosona marisi Roma tu Jesus na holongdo rohana itu halak naro ai di palua to ditai unang bemagohi sotai buse moloi siang dosape sai romahita tu surgui Tatopoti madosata di adupan ni bata, tapauduk be marawata, martangi yang mahita. Alia menami jala di bata nami na di banua gijang, para siroha na sumurung midahami, upara tutu jala topoti hami do dosa dohot pangleson nami na godangi di jolom, tatap hami marhiti-hiti asini roham, jala sisa madosa nami saluhutna. Allah ni pakokop ni anak hahulungan ni roham Tuhan Yesus Kristus si pangulu kami. Amin. Baga-baga ni di bata taringot tu asesa ni dosa. Para siroha jala pardinggan basa do Jahoba, labat tarimas jala para siroha godang. Dang di bahet tu hita hobar tu akka dosatta. Jala dang di balosso tu hita hobar tu akka hajahotota. Songon asi ni roha ni ama-ama mida akka anakna. Asi ni roha ni Jahoba di akka na makabiari ibana. Hasangapo ma di bata na digijang. Amen. Allah
usai potong buju Tuhan sai donganan muang manang tu dialah sonang tutu. Hatani dibata nagabe turpu epistel di minggu Advent na papaton ima na dibuat sian buku Heber 10 mamuka sian ayat 5 saat rodi ayat 10 tajahama marsikat soring di ayat parpudi rapita majahasa songonomma hatani dibata alani ninna dodi habobongot nai tu pertibion dang di parhagiot roham pelean manang sileon-lehon daging ido di pauli ho diahu jadi nikuma naroma ahu mangulahon lomoni roham ale di bata di pustahido tarsurat taringot tu ahu dungi didok ma naroma ahu mangulahon lomoni roham disima di pasohot na parjolui asa di pajongjong na paduahon rapita 10 di bagasan lomoni rohamanai gabi akan abadia hita binay ni daging di Yesus Kristus naong pinilehon na sahali ido anggo sahat na martua do akan na tumangihon hatani di bata jala na upeopsa. Amen. Tabigima kursian inahanna.
Lunga tunjuk pangawoja Nipotiki amagoi Mudati Yesus dok mana Saleleni benai Nama gope portibio Top tong doho ojahano Nawono sudi dosata Tubuh darmi Tuhatai Ai bolona persiahita Dan jadi orang umbe Diwan pajoni budari Nama hatiho jolai Taha tidakko maha porseo tai songo nahina tidakko nidongata sa porseo di sadok portivion rap mahita madok au porsia didibata Jehovah ido ama pargogo na suatu dosan na tumopalangit do tano au porsia di Yesus Kristus anak didibata Jehovah na sasadai ima na tinubuhon ni si Maria nagabe-gabiat satod di porbadia adorang suhabubuhan ido tuhata na tumaon na bernit di pamuhuan ni Silatus namate tarpajal do ibana di hau pinarsilang na tua tu banua toru dong ditanom na mulak mangulu di hari patuluhon na manaik tu surku lau hudul tu siamu ni dibata Jehovah amanai pargogo na suatu dosani di sima ibana pai mamulak sogot tu tanoon mangumi halak na mangulu dot namate au porsea ditod di porbadia jala adong sadahuria na badia huria hatopan yala Kristen akka na badia do di asisani dosa do de atai na madok mulak mangulu sogot daging halak mangmate do di anguluan na sora suda amen. Tabigima kursian punguan ina
Amang inang tabege matik ting di tonga-tonga ni huriata di minggu tasadarion tanggal 24 Desember 2020 tolu. Naparjolo guar ni minggu tasadarion ima minggu adpen paupaton jala topik da minggu ta ro do Jahoba tongon paluahon bangsona. Allah datang menyelamatkan bangsanya. Napa duahon nama ragam. Sesuai dengan program gereja HKBP tahun 2020 tolu, sadarion minggu tanggal 24 Desember, na yang dipatupa baptisan kudus reguler tudak danak ni ruasta godangna walu halak. Mulai minggu sadarion 24 Desember 2020 tolu, tambah ruas ni huriata ima keluarga Dewi Angelina Boru Sihaloho dohot 2 halak dakdanak nasida keluarga nasida Rosian HKBP Sola Gratia Resort Sola Gratia Distrik 10 Medan Aceh nasida tinggal di Jalan Kresek Gang Ikan Arwana nomor A Walu Sidakarya Denpasar masuk sektor Walu. Pinangido tu keluarga asa jongjong lau patandahon dirina teruas na adong dihita sadarion. Mau lihat di patupa huriata do acara perjamuan kudus di hari Natal Parjolo ima di hari Senin 25 Desember 2020 tolu. Di ibadah pagi jam 7.30, ibadah siang jam 10.30, ibadah sore jam 10.07. Tikting parjolo dohot tikting paduahon, naeng majalo pasu-pasu parbagason ma sada anak ni huriata, ima namargoar Rizky Daniel Tambunan, anak ni Amata Polta Tambunan, inang Farida Boru Tampu Bolon, alamat Jalan Nagasari, Penatih, Denpasar, Jemaat HKBP Denpasar. Dohor calon pengantin perempuan namargoar Sarah Adriani Putri Tampu Bolon, anak ni Amata Ida Bagus Nyoman Sudewa, inang Heni Susanto, alamat Jalan Laksmana nomor 20 Pitu Bakansari Denpasar, Jemaat AKBP Denpasar. Partupulon telah dilaksanakan pada hari Rabu tanggal 20 Desember 2020 tolu di HKBP Tampu Bolon Resort Tampu Bolon, Distrik 10 Sada Toba Hasudutan. Jala pamasu-masuan di Patupa di hari Sabtu tanggal 30 Desember 2020 tolu jam 10 WIB di HKBP Tampu Bolon. Di Jalo Huriata do sumbangan bunga altar sian keluarga NN di hari Minggu tanggal 24 Desember 2020 tolu dohot tanggal 30 sada Desember 2020 tolu. Di hari Senin tanggal 25 Desember 2020 tolu sian keluarga Nyonya Situa Napitupulu Boru Huta Barat. Di minggu sadarion patupaon ni huriata do pelian 2B lau mendukung kegiatan HKBP Resort Bali mulai tanggal 1 Januari 2024 tupak tu diakoni sosial dohot tupak tu HKBP Resort Bali di patupa sebelum manang sesudah ibadah. Tikting parhepengon boy mata jaha sian warta nau dibagi hon di grup sektor masing-masing. Napaupaton ulang tahun. Majelis dohot ruas HKBP Denpasar pasahaton selamat ulang tahun pernikahan manang kelahiran sian tanggal 24 Desember 2020 tolu
saat tanggal 30 Desember 2020 tolu. Hatani debata namandongani hamu imanatar surat sian Mazmur 60 tolu ayat 8. Ai hodo majadi pangrupion diau, jala tarbayanau marolop-olop di linggom ni aka habongmu. Sesungguhnya engkau telah menjadi pertolonganku, dan dalam naungan sayapmu aku bersorak-sorai. Songoni mahatani debata, kiranya kesehatan, sukacita, umur panjang diberikan dia, terang surgawi. Warta tambahan, tata ibadah pukul 00 bisa nanti diambil di depan pintu setelah selesai ibadah. Songoni ma tikting nama sadihita sadarion, shalom, horas, selamat hari Minggu, selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Tapujima edeta maredema itasian buku ede. Oh sorry, maaf. Maredema vokal grup ama. Cek. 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 One day at a time, sweet Jesus, that's all I'm asking of you. Just give me the strength to do everything what I have to do. Yes, that is gone, sweet Jesus, and tomorrow may never be mine. Show me the way, one day at a time. I'm only human, I'm just a man. Help me believe in all I could be and all that I am. Show me the stairway one day at a time, one day at a time, sweet Jesus, that's all I'm asking for you. Just give me the strength to do every day what I have to do. Yes, that is gone, sweet Jesus, and tomorrow may never be mine. Lord, help me today, show me the way, one day at a time. Do you remember when you woke up Monday? Well, Jesus, you know you're looking below. That is what's down and there, pushing and shouting.
the strength to do every day what I have to do. Yesterday's gone, sweet Jesus, and tomorrow may never be mine. Lord, help me today, show me the way, one day at a time. One day at a time, sweet Jesus, that's all I'm asking of you. Just give me the strength to do every day what I have to do. Yesterday's gone, sweet Jesus, and tomorrow may never be mine. Lord, help me today, show me the way, one day at a time. Lord, help me today, show me the way, one day at a time. Lord, help me today, show me the way, one day at a time. Tapuji matu hatta marede maita sian bukwede nomor 530 tolu laos tapasahat ma piliatta sada adot sadabi. Jesus Christus Romaho siang dosa hakahuton sai palu warohayon hodogo sihaposa pakirimo nabi akabangso salut na paimagagabi paluahami bangsoda didilimi Romaho rajai bahami saleleng leleng nai satu pagi ami moda mahite
Lord Jesus Christus Romaho dosa tahuton sai palu Damini debata na sumurung sian salu na roha. Imana mangrajai hati-hati muna dohot pikiran muna be. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huria na hinaulongan ni Tata Yesus berita nauli di minggu apen na perpudi ima apen na paupaton di minggu sedarion ima na tersurat di buku ni panurirang Jesaya bidu 35 ayat sada saha rodi ayat 4 songono mahatana tapi utiu ma di bagasan rohat tabi marlas ni roha ma halongonan dohotano bakal-bakal jala marlupulu ma adaran jala marbunga songon bunga pasur marbunga situtumai jala marlupulu masa matutu parlupulupon dohot pariayon hamulaon ni Jehovah hamulaon ni Libanon di basa-basa tusi rab dohot hinauli ni Karmel dohot Saron idaw na sidama hamuliaw ni Jehovah hatongamon ni Dewatatta pargugoy hamuma tangan akka naduk jala pahot hamu akka pa ni nateluk-teluk dok hamuma tuakka parroha na tahuton pirma to dimuna unang hamu babiar idama debata munai ro martubulhon dohot mamalosson rodo ibana tongon peluahon hamu ima sahana tazahama di bahasa Indonesia asabui akamanami do inanami mangetusi lebih bagas hatani debata di tonga-tongata dohot topik rodo Jehovah paluahon bangsona Allah akan datang menyelamatkan umatnya akamang dutama kenang diapen na paupat tunon jala nungatadalani 350 hari
50 hari di nasa tahunon. Tentu nunga godang nata tatap, nunga godang nata hilalaha, jala nunga godang nata bolus di perdalanan ni ngulutta. Hira-hiraha mano yang dohonon na dihita diapen na papatonon. Buaka mang do tamakenang adong do dihita no aing diapen na papatonon las ni roha molohami molak kadongata di gereja na asing dengan menggebi-gubu madok. Ada sukacita manginang ima alialah hakibipi hita dapala somal mangalusak kala songoni. Amen. Anggo somal do dihitay, anggo di gereja nasing somal hian. Alai bohado tutu marlas ni roha, akamang do tamakena. Bohado marlas ni roha ay hal-hal naso masuk akal lo natabulus. Banyak hal yang tidak terpikirkan dalam hidup ini. Banyak hal naso dapo biroha dan boy pikiran mengalusi. Ido jamita di bagasan bason. Alani ido dia penna papatono ditugio mahita asal lam tabba haporsyota. Bangat bah porsyon nami mangda ay nga hudala ni hami natal na piga-piga arion betul alai buido na pimar natal belum tentu tabah porsyon ala nunga mede bujol manuaing tu namar goar seremonial hola sekedar perayaan nama selebrasi anggodampu do sahatu roha perbagasan nunga agak do nuaing siya jolmay. Alani akamang di adpen na papatono ditogiho dohita asa haporsyot tamadok imalukasada ayatul pipitwi bagi Tuhan tidak ada yang mustahil. Ada nga dong naso tarpatupa debata. Tabereng ma atardia dua harona masa di si Jesayon. Baiko kamu makamang nunga tertaban Israel Utara tu Babilonia. Tentu mulu tertaban di Babilonia bohama muse tarto koma nari selatan. Hapero mamuse bangso Asyur ditakluk ke mamuse Israel Selatani gabirap tertaban manasida. Nunga medebu di tipatangga muse. Buhana mon ay adong do kemungkinan melua hita sianon. Ironuaing na makalilingi ngulutta. Di bona pasugi takamang hola nalong sordonuaing tano. Natuari di pahae nanaing lao marpesta tiba-tiba longsor tanoi dihukupi mobilai ay nabuharon wa yung tapenu di utara namin naroha. Jadi mukir rata-rata hitasen gudang do pegelar gatta jadi nga botak akamang do tamakenang toba di hutataan molo si majuzung taro na botak tapalabuhay alay molo toba do na botak nga dangadong be ro udan lasong ni nama udan ibolong hidup bahay na gudang nuaing na longsor banjir di hutata alani di situasi songoni do nuaing bangsa Israel diperhadapkan mungkin dope melua bangsa isian perhatubanon pikiran tamadok dang mungkin be tidak mungkin
Alam ada budu hita kamang nama make pikiran. Alai rodi bata madok dangadong naso tarpatupa. Bagi Tuhan tidak ada yang tidak mungkin. Ido bahina rodi bata marhite-hite raja Persia, ima raja Sirusi. Ditaklukkan mamuse bangso Asyur. Dungi rodi bata marhite raja Sirus mulak kamu beta hupataro hamu mulak tu Jerusalem. Alania kamang do tamak kenang dang bui hape beno pikiran mangalapati nguluon. Molo binai do pikiran mangatusi nguluon la musteres di babe. Molo binai do utoh-utok mangatusi perdalanan nguluon istilah sonari mume do kamang do tamak kenang. Jojodo da gabe semangat tita. Jojodo da ngadong gairah hidup. Jojodo gabe tawar hati kita. Iman waing natabereng di ayat 3 do di ayat 4. Gabe teluk-teluk ma si majoja nasida. Dang marnaon tangan nasidaon. Jala roha nasida di bahasa Indonesia di dok. Mereka menjadi tawar hati. Mula tawar hati jojo may naputus asa. Jala jono doya kamang do tama kenang. Alani di semangat naong putus asa, di semangat hidup naong gali, rode bata madok turpu jamita di bagasan obason, marulupulup marlas ni roha ma hamu akka halongonan. Bersukarialah padang gurun, bersorak-sorelah padang belantara. Ay mungkin do rohamunak kamang padang gurun bersorak-sore. Hal yang tidak mungkin doi. Ay guarape padang gurun nunga botak. Dang adong besi suasanan. Liling do di siro udan, mohok doi membosankan dan lain sebagainya. Alani mulut taparwahon di firman Tuhan di padang gurun ada beberapa konteks na dipakai di Alkitab tahun. Ternyata di padang gurun itulah Tuhan sering mendisiplinkan umatnya. Di padang gurun itulah Tuhan sering menunjukkan kasih setianya kepada umatnya. Tabering mahkamang do tama kenang di 5 Musa sada ayat 21. Di parhorsihan di padang gurun Tuhan menggendong umatnya seperti seorang ibu menggendong anak-anaknya. Edang hamatian akamang do tama kenang di padang guruni. Jalan hamatian perdalanan ni ulut tahun hamatian doon. Adok hau bigi perjami tamadok sajok kalduin nang ulut tahun tu hamatian. Ay hola bersepeda motor hita. Ay tabering kiri kanan akamang do tama kenang. Dang taberingi alai bohama sadetik mungkin hurang sadetik do holan senggol hita nunga jonok kita Tuhan matian. Tetapi Tuhan menggendong kita. Ima di ulau sada ulangan 1 ayat 31. Napaduahon justru di padang gurun bangsa Israel selama 40 tahun mereka tidak kekurangan apa-apa. Anggo pikira madok bohado bangsa Israel mangan. Bohado hita boy mangan di tonga-tonga ni ulut tahun. Alai ulangan 2 ayat 7 berkata, Tuhan memelihara umatnya. Di parmudu-mudu debatado saluhuna natinaw panay. Di parmudu-mudu debatado saluhuna bangsa Israeli. Dangalong nahurang mananga. Jalahita be taparhatopo doi saharo di bagasan obason. Dangalong nahurang mananga dihita. Semua tersedia. Cuman nagumurang do sipata yung atta umoti dihita. Disido gabi jumpa pangiburuon. Kenapa bagi si A lebih banyak sama saya tidak?
Alai iko dohono do bahwa Tuhan tetap memelihara umatnya. Yang ketiga akamang mulutazaha di Ulangan 8 ayat 3. Tuhan mengajar umatnya supaya mengerti bahwa manusia hidup bukan hanya dari roti, tetapi dari firman Tuhan. Ro bangsa Israel madok, dak kaya ami malang jagal linna. Oh, lengkap. Berarti mereka masih mengingat saya. Tuhan, apa yang akan kami makan? Tuhan mengirim manna. Tuhan mengajar bahwa manusia itu bukan hanya hidup dari roti, tetapi dari setiap firman Allah. Yang keempat, di padang gurunglah Yohanes berseru-seru, bertobatlah. Kenapa di padang gurun, di padang belantara? Apa banyak orang di sana? Oh ada, yaitu kalangan Essene. Kalangan Essene adalah kalangan orang-orang yang munafik. Mereka menganggap diri mereka benar. Akhirnya mereka tidak mau berkumpul dengan orang-orang dunia. Akhirnya mereka mengasingkan diri. Kesitulah Yohanes Pembaptis berseru-seru, paubahamuma rohamuna. Yang kelima adalah Yesus juga dicobai iblis di padang gurun 3 kali. Alania kamang do tamu akenang kata padang gurun, padang belantara dalam Yesaya 35 ayat 1 sampai dengan ayat 2 itu mengajak kita bahwa kehidupan ini sering berkata tidak mungkin. Tetapi bagi Tuhan adalah mungkin. Atong maritihite Lukas sada ayatul pitwi ditogiho meita asa marlas ni roha. Ay nga do kape na sutar patupak kamang molo dewata dongata. Tidak akan mungkin orang bersuka cita kalau tidak di dalam Tuhan. Alani di bagasan nasa taonon molo adong dope pergumulanmu, molo adong dope na pinangilo ni roham, dang di leo debata dope, tetaplah bersuka cita. Karena Tuhan itu adalah Allah yang Maha Kuasa. Molo tung pihak kamang do tamo kenang di bagasan namarhui-hui hita mangula akasilota, tetapi tetaplah bersuka cita. Karena apa? Karena bagi Tuhan tidak ada yang mustahil. Atong dang muki kita marlas ni roha, dang muki kita bersuka cita kalau bukan karena Tuhan yang bekerja di dalam diri kita. Jala ido na naik tahalasson di budari. Bagaimana Tuhan yang transenden menjadi Tuhan yang imanen. Kalau dikatakan Allah yang transenden adalah Allah yang jauh. Tetapi nanti malam kita merenungkan dan kita bersuka cita, Allah kita itu bukan lagi Allah yang transenden, tetapi menjadi Allah yang imanen. Tuhan beserta kita, Immanuel Lina. Mungkinkah? Mungkin. Aida nga dong nasutar patupa di bata. Jadi Lukas sada ayatul pituon ikoswado na kamang di bagasar hatagaluk marsada-sada. Jadi unang bereng dirim sonari. Angko bereng otta do dirita sonari otak nidwi. Tetapi mari lihat dirimu ke depan. Mari lihat kehidupan kita di hari-hari yang akan datang. Asa boha, asa tetap kita hidup bersuka cita. Pergumulan yang kita hadapi mungkin adalah pergumulan yang berat bagi kita. Tetapi ingatlah, Tuhan tidak mengizinkan pergumulan itu mengalahkan kita. Tetapi Tuhan mengirim kekuatan kepada kita untuk menghadapi pergumulan ini. Alani tetaplah bersuka cita oleh karena mengandalkan Tuhan. Song-song ni dodang dinatoras
yang membawa anaknya ke dalam pembaptisan. Di zaman sekarang paling banyak anak satu keluarga 3. Padahal dulu maranak 16 marboru 17 pengusudi 27 boy monang membawa kepala desa. Banyak anak, banyak rezeki. Tetapi sekarang sudah berubah amang dota kenang. Kenapa berubah? Kita berpikir secara realistis. Realistisnya apa? Bagaimana kita menyekolahkan 33 orang kuliah? Bagaimana kita memberikan makan anak-anak kita 33 orang dalam satu meja? Nah, perlukah realistis? Perlu. Tetapi jangan salah amanginang. Logika itu sering kita dahulukan mengalahkan iman kita. Tetapi pakailah imanmu menjalankan logikamu. Mula nung kata pakai logika teharuang ngabeha nung ngaringgan. Nagudangan naing 2 anak ni Zolma. 2 siya memang kepala do. Saya ada may kepala penjahat. Saya ada may kepala pengedar narkoba. Kepala do, kepala. Bahkan akamang do tama kenang tidak. Tangarang berupani manang na anak ni siyanu, anak niyon, do takanasing na ala-ala niya hay. Oma, karena sudah jatuh ke dalam mengandalkan logika. Alani dihamunan na toras. Tangarong na sutar patupa di bata. Ikonido loho di bagasa dirita. Sotong didoko kamu, Tuhan ahado menoko siya langon non. Tuhan ahado menoko pasikolahon non. Sotong gabi songon na didite na tuar siya da na peristiwa di pamati amat te sudah nakonna. Alanya ahamin ko mga malenong manganin na kan. Ay nga gudang nuay nga kamang dutama kenang ng siga. Siga do ala ni pinjolon. Pinjamon online on kan. Kula dikit-dikit rupani HP tor merbunga. Bah di teror terus. Nagudangan ng jolma. Nagabi marsahit. Jala nagabi putus asa. Ala ni pinjaman online. Nagudangan ng jolma. Tarlumobi ma kaum ama. Laos do ng kaum perempuan. Sehingga pikiran na ala ni judi online. Nagudangan na kamang duta makena. Ala ni dihamuna na toras. Totong mahamu mengandalkan Tuhani. Asa tetap pamu marlas ni roha. Bagi duhamu matu di bata, dangadong naso tarpatu pa ibana. Burjuro ibana. Di boto ibana do dia no muli no dengka dihita. Nahita do jujut mamaki pikirata madalani ari-ari ni nguluta. Alania kamang do tamakenang taingo masarinari bagi Tuhan tidak ada yang mustahil. Boha dia munay nga kanatoras. Yakid do hamuna yan ako muna pijabat? Yakid do? Ba, dang ibigay ako. Akenang, akamang, yakid do hamuna yan ako muna pijabat? Yakid do? Yakid. Dangar mo na terpatu pa di bata. Alihutan tang selay. Yakid do hamuna yan ako muna presiden ni Indonesia? Daong amangnya. Karena apa? Karena kita bukan orang Jawa. Karena kekristenan sedikit, pikiran kita mengatakan itu. Tetapi bagi Tuhan tidak ada yang mustahil.
Buktinya apa? Raja Sirus, Raja Persia yang tidak orang Yahudi dipakai Tuhan menyelamatkan umatnya. Auma asa patugu kita madalani hari-hari ninguluta tarlu mobima menyambut Natal doho tahun baru. Kalau bukan karena mengandalkan Tuhan, ingo ma kamang dutama kenang Natal tidak ada artinya. Ido bahin na di hutan waing nung agabi gatti dang agabi gatti makna ni Natal. Sautulakan Natal tubuh tuhatta. Tubuh tuhatta. Dua kata mungkin agak sarupa tetapi maknanya berbeda. Natal adalah tubuh tuhatta. Natal adalah tubuh tuhatta. Akhirnya tubuh tuhatta do nagumurang Natal. Adong do sinek na, adong do selangon na, adong do sipanganon na, adong go natabu. Akhirnya molomo hurang jagal berbeda. Hurang bagak sinek na berbeda. Hurang sikop acara berbeda. Akhirnya kamang makna ni Natal adalah gabi tubuh tuhatta, bukan tubuh tuhatta. Atong asa tubuh tuhatta di bagasan rohatta na kamang do tama kenang na barjolo ikon adong do padohan di bagasan rohatta. Bagi Tuhan tidak ada yang mustahil. Sukacitamu akan nyata. Bersorak-sorailah hai umat Tuhan, karena Tuhan akan datang menyelamatkanmu. Amin. Martang yang mahita. Ali Tuhan Jahuba di batanami di bagasan minggu starion di pakulingi hodo kami di apen na paupatonon asalam tang ha porsyon nami jojo tutu pikiran nami madok dang mungkin dang tarpatu pai alai hatam di bagasan ubason dang adong naso tarpatu paho. Idolas ni rohanami ali Tuhan diapen na paupatonon. Naso mukik kami malua tutu. Naso mukik kami gabe na puna harajaumu. Alay rodo ho tumopot kami akabardusa. Mula atali Tuhan. Di pa hoto ha porsyon nami. Asaboy hami tutali Tuhan di pardalanan ni guru nami o madok. Dangadong naso tarpatu paho. Asa tetap kami mergugo bersemangat madalani aka ari-ari ni ngulu nami. Unang adong siya kami napata semangat. Unang adong siya kami ali Tuhan nagabi tawar hati. Unang adong siya kami na tetap di bagasan arsa ni roha. Alay naing mahami ali Tuhan marulup-ulup marlas ni roha. Aladang adong nasu tarpatupaho di Portibion. Sedaka siap batu boy di patupaho si panganon. Sedaka nakana marsait boy di pamalupo. Namapitung boy marnida. Napapang boy mardanan. Tarlumobima. Naroho tumopot tami. Marhiti-hiti anakmu Jesus Kristus Tuhan nami. Ala nilai Tuhan unang luas ruas ni huriam madabu tu pikiran asa unang gabi pikiran mga rezay hami ala mulu pikiran do pakai hami tu Tuhan gabi lam tu pojok na do rohanang pikiran nami ganu marsada-sada atong buka maha porsyon nami asa sudi hami ruas ni huriam madok dangadong naso tarpatu paho. Tuhan song-song ni manang natoras na mabuan na lakon na tupadidiyon. Asa paho to mo ma ha porsyon na sida. Dangadong tutu naso tarpatu paho dito nga ni keluarga na sida. Atong asa pahot ha porsyon na sida manugunugu yanak kon na pinalomehumi.
asa tetap aka amado ina marlas ni roha ditongani nguluna asima roha mali Tuhan di botari di sesi jam 5 do di sesi jam 8 naing patupaw ni huriama ima malam Natal marningot balgani asin ni roham naso dung dipikiri purtibion naso dung hiya dipikiri hami jolma di patupahu ali Tuhan tada ni holong ni roham dihami atong nang marulupulo mami maras ni roha pasu-pasu mahami saduna padaw maakatahin sibulis akaparmaraan akahasahaton nabuy mabuat asin ni roham siyak kami atong mauliati mariho hupuji hupasangap pami ma guarmo amen. Mari demahita laos tapasama persembahata. Sai romaho Immanuel manopot bangsa Israel dungangongan bangsa mo paima roro asmaroha o Israel manungaro Immanuel sai romaho Jesus sa puhon manahasiti palua mahuriami siyan hasosahanai Roha o Israel Ainungaro Immanuel. Sairomawo panojangi palawanangolomi patiur perjalananki gokdame bahero hati Roha o Israel Ainungaro Immanuel Sai romaho Tuhani paluana tanrugi ukapituni sugoi isudalani musui Roha o Israel Ainungaro Immanuel Sai romahon bataki
bain marhua sohatami songo napi natupami di atas dolok Sinai pas maroha o Israel ai nungaro Immanuel sai Roma o Immanuel manopot bangsom Israel nungangol-ngolan bangsomon paima-ima harorop was maroham o Israel ai nungaro Immanuel sai Roma o panodangi palau manaholomi angehon manahati siang sosaanahi pas maroham o Israel ai nungaro Immanuel. Masuk maita tu acara pada dia na badia tapaho marotabe mari demeta nomor 146 o Jesus nang terdiri laos jongjong ma natoras dinganana. Oh Jesus nang terdiri do poso oh sayo mamali manjaro di boa na toras na naseda betuso na napasatona tuodak danako. Martang yang maita aliyaman namin na di ba nagijang naroloham itu jolo mabuan akadadanakon saya asi maroham jalo manasida gabi anak komu pasu-pasu jala pargugoy manasida maihai mangyai hanguluas sugot marite-ite Tuhan Yesus Kristus. Amen. Atong hamu akadongan na mabuan danak sididionon tangyon hamuma hatani Tuhan Yesus. Laho mahamu tuliat pertibion ninna mado akasisianna. Pode hamuma salut bangso. Didi hamuma nasida tu bagasan goar ni di bata ama dot anak dot tod di purbadia. Ajari hamuma nasida mangaraduti saluhu nahotonahoni tu hamu. Jala ingom ma saidong anakku do hamu ganupari rasi rasa roh ajal ni hasyanganon. Manangisi na porsea doho ni didi dapotan hanguluan. Alay na so porsea hona uhum sugut. Tagihon hamuma dohot hata na tersurat di surat ni si Markus. Adong maaka na mabuat dadanak tu Tuhan Yesus asa di jama. Alay di pisang akasisyan neima na mabuani. Jadi dung di ida Tuhan Yesus si sugu marohana di dokma. Lo asamu ma akada dana kiro tuau. Unang oray hamu na sida. Ay dia kasi songonido harajau ni debata. Natutudo na hulokot tu hamu. Manang isepe
anggo sosongo dadana kibana majalo harajau ni debata dang bongot ibana tusi dungi di haul ma akadadanaki dia peo matangana tu nasida mama sumasu nasida atong di hamunan atoras hati dako kau majolo hapor syomuna hatau kamu ma di bagasan bahasa Indonesia rak mahamu maka didakosa adanya satu gereja yang kudus dan am. Atong alusihamu mahata na husukutonon. Naparjulu. Dipangido hamuno ang didion akadadanakon tubagasan na hinahapor siya umuna alusna dibangido rohanami. Napaduahon. Beha na olo dohamu mamudai anak kumunon asa diboto jala dihutun nasida hatani debata alusna na olo dohame napatuluhon na olo dohamu marsuru nasida tu gereja dohot tu perguruan di huria protestan asa gabi ruas na mangulu nasida di Tuhan Yesus Kristus alusna na olo dohame atong tapasa manasida tu debata maritihite padidio nabediai hudul mahamuna Roma sasa keluarga Ale Josiane Finita Nainggolan. Ale Olivia Rosari Pardosi. Udidi mahoti bagasan goa di debata. Dotu bagasan goa nanas di Dotu bagasan goa di
Ale Felicia Rofita Pardosi. Udidi maho tu bagasan goa di batata. Do tu bagasan goa anak Yesus. Do tu bagasan goa di todi. Ale Marulitua Hagogoan. Udidi maho tu bagasan goar di bata ama. Do tu bagasan goarnya anakna Yesus Kristus. Do tu bagasan goar ni todi porbadia. Amin. Ale Iona Mauren Adelisia Siregar. Udidi maho tu bagasan goar di bata ama. Do tu bagasan goar anakna Yesus Kristus. Do tu bagasan goar ni todi porbadia. Amin. Sai diramoti Tuhan di bata ama. Di haba pengosmon tu bagasan harajon. Di seliling ni lilingna. Amin. Angkat aja. Ale Kristi Eliana Boru Opus Sunggu. Udidi maho tu bagasan goar ni di bata ama. Do tu bagasan goarnya anakna Yesus Kristus. Do tu bagasan goar ni todi porbadia. Amin. Sai diramoti Tuhan di bata maho. Di hababongot mo tu bagasan harazona. Rodi saliling ni lilingna. Amen. Gloretta Orlesia. Ale Gloretta Crelesia Orlesia Sibagariang. Udidi maho tu bagasan goar di bata ama. Do tu bagasan goar anakna Yesus Kristus. Do tu bagasan goar di todi porbadia.
Ale Gloria Jocelyn Tambunan. Udidi mau tubagasan guar di bata ama. Do tubagasan guar ni anak na Yesus Kristus. Do tubagasan guar ni Todi Porbadia. Amin. Sai diramu Tuhan di bata ama ho di habang mau tubagasan harazona. Roi sadiri. Amin. Ale Deborah Keiko Simajuntak. Udidi maho tubagasan guar ni bata ama. Do tubagasan guar ni anak na Yesus Kristus. Do tubagasan guar ni Todi Porbadia. Amin. Jongjong ma natoras. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata ama nami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nung ako pasatami akadada na kutuho. Jala di sa kukor na sida gabi anak komu. Marhite-hite padidiyo na badiyay. Asa masuk tuhuria ni hala Kristen na sida di tanaon. Jala gabi panian dianguluan na saliling nililing na. Asima roham do diakan atoras di dadanakon. Sai pargugui jala ajari manasida manugunugu dadanakon tuho. Asarap na sida taruli diaka artani hara jaumu. Amin. Marede mahita laos jongjong mahita saluhuna. Dang hapalang las niroha. Dang hapalang las niroha alana dia isi bolo naroa doho dosa siana isena tumadata naumulina umaga sian hatua oki salelele nahi. Tapasa mapilia turupan di bata martang yang mahita. Ali di bata amanami di banogijang. Horo haruan salutsi lelo na dengkan do naso libasa na maliutus. O pasatami masya nilumito haim pilan nami tuho. Sejalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jararamoti. Asa ko para siyang hami pilianon. Pati bulo na radyo mo tonga ni huriam. Doho di portibion. Buhay marohanay marititi to dim. Asalam tadami godang ni sinalumito hami. Asalam girgir hamado muliati tuho. Maritihiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana nilemoni tuniro di papa
Alia manami ni benogijang say pinrabadia magwarmo. Say Roma harajon. Say sahut mulo menroham. Di benotongon songon ni benogijang. Leo matuhamis dari unang luas siapari. Sesama dosa nami. Songon panisa nami. Di dosa di dongon namar dosa tuhami. Unang hami tegiut tu pangucunan. Balua mahami sian pangago. Ai ho tuna puna haraja doho pagu rodi Jalo hamu mapasu-pasu siat Tuhan debata. Jalamulak mahamu di bagasad dame. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata mabuina tuho. Jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabuina tuho. Jala di pasar homa. Damena tutodim. Amin. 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 Huriata pasahaton. Selamat Advent, jala selamat menyambut hari Natal. Shalom. Halo.